Kardom don marli. Welcome back to my YouTube channel Ingti Family. Yo don marli atum, hai kani tuition asomar lo yo. Non banghini vanglo. Non ke vang dana. Lake, nangmen solo ko nangmen than dei. Harbamon Tokbi. Harbamon Tokbi nai ko. Sarchingri Tokbi. Sarchingri Tokbi. Nang rong kena lo? Poisa Ingti arong. Poisa Ingti. Penang ko? Hanthor Teron arong. Hanthor Teron arong. Oh, ko-an nang class ke? Class 3. Class 3. Nang ke? Class 3. Class 3. Konat school lo nang? Model School. Model School. Nang ke? Little Star. Little Star. Class 3 lake di na exam jut lo bo? Tuition asomar. Tong dolang tangan ke vang ke jon man dolang. Non kadokave bang 15 ni do, osomar atum adap ta do, aning sam nangkit non 1:30 baji nang vang atum lo latum abang ke. Ko ke vang do la. Aning sam ta bang 7 ni bang nerkem do. Latum non banghini vang lo. Lang lo, don marli atum. Atani. Yo, don marli atum atani student. Tuition student nangmen son lo? Sampri. Sampri akur ke? Terangpi. Konat nang school alun ke? Monvili. Monvili. Monvili pu di. Lake Monvili pen la don atum, Monvili student lo. Nang tuition nang. Ko-an nang class ke? Class 3. Ata class 3 na. Non vang kali pon ko non ke jan non vang. Bang thom na vang tai nang. Vang mom lo. Nanglitum osomar tuition pen mate vang ik noi. Osomar tuition pen osomar atum. Ini thek time ame bor-ipo. Rala bahin dan non vang la. Vang ke punat. Nangmen son lo ko? Kangthim Rongphar. Kangthim Rongphar. Nang rong ke? Teron arong. Konat Teron? Hanthor Teron arong. Hanthor Teron. Konat school pen nang? Cambridge English. Cambridge School. Nang class ko-an lo? Class 3. Ke nang ke? Nangmen son lo? Sankuru Kro. Sankuru Kro. Konat school lo? Monvili Academy School. Monvili Academy. Nang rong ke? Bini Hanse. Bini Hanse. Nang class ko-an ba? Class 2. Class 2. Sorry ass DJ.